Aduh. Mén ci mumah. Iban cepok ci malu mumah. Sing pada lain, mani nang numpak landep. Sing asan ci mumah. Aduh, nah, nah, nah. Yang penting ci selalu ning ngadeh luaé. Suci ngadeh. Ai ci mesti ngadeh. Aduh, bén mani ci mooton. Bén té mani cepok landep. Jani ci susut waé. Ci kedas. Wéh, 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 wéh. Oh, iya, apa ya? Éh, ci nasib. Wah, luung ci ujan, ci. Aduh. Paling wah ngalih celur-gelur lah dua ratus nyén jumah ci no. Sing yang paling lewat, ini maksudnya. Né, wah melali kok mai. Ini telepon lagi sing angkat, ci. Sing apa, apa, ci? HP wah jumah pecah, wah sibuk, kéné ajak ci melali. Sing jam melali ajak ci wah masan sibuk-sibuk kéné. Oh, ci, pisang ya, ke Badung jam san. Ngalih kéné, apa namanya? Ngalih gitar kok. Nah, ngomong-ngomong, ci sing mah motor namanya rainan. Ya, motor, Bang. Wah, ini ayah, eh. Udah, motor, Bang. Ini motor kéné, ubahnya masih, weh, nih. Wih, ngomong-ngomong, dan cewek kan bawa angkut nih Bang Sinawang. Lah, lagut motor sang kéné nya. Oh, ci, terus sang, bawa ini, men, apa, nepuk, buluk, sih, soalnya. Ada ci, motor wah sang, aluh kunci muluk kan. Wih, tuh. Ayo, bentuk aja sang, gimana gitu. Bentuk so sang. Nawang ci antara sang ajak motor, eh. Udah ci lebih munyi, jemak motor ci mulih, mani rain gedé. Yé, rain apa mani nih? Né mani tumpak landep, oton besi, oton motor. Oh, be mani ya. Oh, ci raga nak sing inget yang hari soalnya. Masuk raga sing kan inget yang hari. Oh, kita nah, nah, raga kalau. Wah, benci. Makanya inget nak, eh, bodoh lain kéné. Oh, iya, mau. Aduh. Jan lemo, kenapa hari, kenapa lain bumi. Nek, kepalanya berangkat. Oh, ya, Bang.